Ok, Bible Zoom a innkuante, kalsim a i neih, i Bible study ding ah tuni a Sia Khuppi in ah eite tawh hun manpha hong pia khawm i man lungdam mahmah hang. A masa in ah, zingpha, nitakpha kici photphot ni, i omna tungtawn in ah, ko lam bang hi leh tun 11 le minute 11 lian hi in ah. Zingsang lam maw. Hi in ah, Pasian kammal kilui ciatciat, kisut ciatciat ahih manin ah, Pasian kammal a ding ah dangtak takin nasem khawl, nasem kawmkawmpipi a ngaite i zong, nasem khawlte i zong ci ni maw. A pilna siamnate uh sit lo a, phal taka hong hawmkhawm den, kalsim a hong hawmkhawm den siate tungah zong lungdam mahmah ci in ah, i vekin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. A masa in ah kipatna thungetna nei ni in ah, tua khit ciangin ah, ken hun tawmcik la kikpak ning la, tua khit ciangin ah, a ban a paito dan a cia khat kizasak pak hang ei leh. Tu in ah, hih teng panin ah hong kihel lo zaw sawt simsim ahi maw taw, Sia Mung Sang in ah kipatna thu hong ngetsak thei ta maw. Ngen ni maw le. Ina hehpihna tawh kidim vanglian Topa Pasian, lungdam ung, tu laitakin ka omna ciat tektek uah Topa nangma kammal sin thei dingin hun pha hun kilawm nong ngahsak kik manin nangma tungah lungdam thu kong puak masa uh hi. Topa tu laitakin ah nangma kammal tawh hong makaih ding Sia Khuppi zong a thakin Topa nangman thupha hong piaksakin, Topa Pasian na kammal a za a ngai mimal kim a ding le mailamah Topa hih Zoom tungtawnin ah a ngai lai ding mite a dingin zong phattuamna, nangma kammalte theihbehna le nangma kammal tungah kilambehna a thakin ah ka neih semsemna uh hun manphate hisak ngiat ta in. Hun khempeuh nangman hong makaih inla, internet buainate om het loin ah a pat pan a tawp dong nuamtakin nong gualzawhpih ding lunggulhin ka Topa Jesu Khrist a min siangtho suangin ki-apin thu kong ngen uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei, Sia Mung Sang. Ok. Tua leh tuni pen i thulu ding zong ngaklah huai mahmah in ah, tu laitak nung kha deuh khawng ah in ah, nung kha sawn deuh khawng ah in ah buai khengkhang, a diak a Zomi sungah in ah buai khengkhang thu ahih man na maw, a hun le ni dite kuaman thei khol lo hi mawk ahih ciangin ah lunglut huai lua mahmah in ah, tua ma deuh diakin ah Pasian kammal pai in ma deuh Siapan, ci mai ni dena mawi nun zong dong ahih manin ah, record na ahih manin ah hong lap lo zong om ahih man ci ni maw. Siapan a kiphal tantan amah le amah kimeisonna hong nei hen la, tangval lai maw bang maw ahi zong e, bang Lai Siangtho koi lai a kah a, bang subject la, bang koi tengah bang sin ci ahi zong maw taw. Ahih kei leh koi lai ah, pawlpi ah na sem a ci khat ahi zong e. Hong kiphal tantan amah le amah kimeisat hen aw ci khat, Jesu min tawh cial na mang ei. Lungdam ei, Muanpi maw, Muanpi ahi zongin ah Bible Zoomers khempeuh, tuni Pasian kammal gen thei ding hun pha nong piak man un ah lungdam hi ci a masa in ah, hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, Topa'n zong i vekpi in ah cidamna hong pia in ah hong kimukhawmsak thei maw taw, i nuntakna cih pen, na khempeuh pen a ngeina hi lo. Topa'n ah hong phal tak ciangin ah a kinungta, Topa'n ah hong kop manin ah a kinungta manin ah tua nuntakna hong pia Topa tungah zong lungdamna ko hang ei. Hi in ah tua khit tak ciangin ah tuni zong, Sia Thawnpi in ah Bible Zoomers ah, Bible study nong kihel thei diam cih tak ciangin zong ken zong, nung hong cih bel kal khat kal nih pai khin ta in ah, ahi hangin ah, vai tuamtuam tawh lem thei nai lo tu kal, Topa'n ah hun pha hun lem hong gelsak ahih manin ah Topa tungah zong lungdamna ko ing. Kei ka min Khuppi, ka minpi pen Suan Khan Khup hi in ah tu laitak, Tulsa, ORU, Oral Roberts University ah, D.Min program ah ka om laitak hi maw. Hi in ah, dissertation ka gelh laitak hi in ah, Topa deihna a om a leh a sawt lo in ah, sang man ding zong lamen, kei focus, kei a stream ci ding maw, ka major ahi a leh, ministry and leadership ci in ah, tua lamah, ka sin laitak hi cih, tua hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, tua laitak man ah, tu laitak in ah, hih Far East Mission Church a maw, FEMC ah, Pasian nasem in ah Topa'n hong kihelsak in ah, tua khit tak ciangin ah, tua kawmin zong, Far East Bible College maw, FEBC ah zong, Zoom lamah, ka hih theih dan in ah, Zoom lamah zong kihel ing cih tua hong pulak nuam ing. Hi na hiah sanggampa Khan No zong maw, kalsim in ah kimu zel ka hih man un ah hiah zong kimuh theih lungdam cih pulak nuam ing ei. Hi na, kei single lai hi ing cih maw, single and available cih dan hi ei. Hi in cin, tua teng hisak ni introduction maw, lungdam ei, Muanpi. Kei lungdam ei Sia Khup, single lai na cih ciang a khat nu bang a sam zuat to in ah, a nuih dan man sam in ah, bang bang hi. I lawp kawmkawm sa in ah, khat kong gen, kong kam tam piat pot nop khat ah. Tuhun lian laitakin ah, mi tampi takin hun ngah pipi a, Pasian kammal kisut kigen napi in ah, a ngai lo zong tampi om ding. Hun ngah mel lo pipi a, video on thei lo ang lut tautau zong mi tampi tak om ding. Mi pawlkhatte zato a om ding ahi zong. Na tuamtuam om laitakah ei tengin Pasian kammal sut khawm kha ding, ngai khawm kha ding. I hihnate pen manpha takin ah ngai tiuteu ni la ci ni maw. Topa kammal dawh ni ci-in ah kizawnna mang tu in ah, Siapa le Kha Siangtho Topa min tawh muak zia ding leh. Lungdam ei leh, tuni in ah i kikup khop dingin ah Sia Thawnpi in ah, bang ei a Lai Siangtho tangpiak pen Mate lian 24, a neu 32 panin ah 51na hi in ah, bang ei a, hih lai-ah a ni le a nai hun kuaman thei lo. A ni le a nai hun kuaman thei lo i cih tak ciangin ah bang i gennopna hiam cih leh mihing tapa hong pai kik ding hun a gennopna hi maw. Tuni in ah mihing tapa hong pai kik ding cih thu tawh kikum khawm ni la hiah screen share hong nei ning ei maw. Hei. Ok, kimu thei maw taw, Senpi na? Kimu ei sia. Kimu ei. Ok. Ok, ya, ken zong tawm khat adjustment bawl pang ning ei. Ok, Lai Siangtho tang zong sim toto ni la, tuni in ah i kikup khop nadingah, hih biblical theology ci ding maw, language lam cih khawng zong tam zong thei tuan keng in ah, tua lam sangin ah tuni in ah application, i Christian nuntakna, i nisim nuntakna en koici bangin ah zang thei ding a, koici bangin ah i nuntakna apply thei ding i hiam cih kikup khop ding lunggulh ing. Hi in ah mihing tapa hong pai kik ding. Hih Mate lian 24 a neu 32 panin ah 51na sung kikal ah i et tak ciangin ah bang kikup khop ding le bang ensuk ding lunggulh hiam cih leh, ok. Ok, bang kimu thei hiam cih leh Jesu, mihing tapa i cih tak ciangin ah i Topa Jesu a genna hi pah hi maw. Topa Jesu hong pai kik ding. Tua leh hong pai kik ding ahih leh amah hong pai kik ding en koici bangin ah thei thei ding i hiam maw. Tua khit tak ciangin ah bang hun in ah bang ahih kei leh a nai maw, a hun in maw, bang ni in maw, Topa Jesu mihing tapa hong pai kik ding hiam cih, tua zong ensuk khawm ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah hong pai kik ding, Topa Jesu hong pai kik ding, ei thu-um mite in ah koici bangin ah ngak in ah, koici bangin ah kiging ding i hiam cih tuni in ah, hih Mate lian 24 a neu 32 panin ah 51na sung en in ah kikum khawm dingin ah tuni in ah kizawn nuam hang. Hehpihna tawh khat in ah nong simsak thei uh diam? Ken hong sim ning maw? A neu 32 pan 35 ciang maw sia? Hih lai-ah i screen tungah pen maw? Theikung tung panin thu phawk un, thei a hiang hong mengin a teh hong no ciangin khuakhal hun hong nai ta hi ci-in na thei uh hi. Tua mah bangin hih ka thugente khempeuh na muh uh ciangin mihing tapa hong tun ding hun hong nai mahmah ta hi ci-in na thei un. 34. A mantaka kong gen in ah hih lai-a a om mite a sih khit ma-in hih ka thugen khempeuh hong tung ding hi. 35. Van le lei a maimang zongin ka thugente maimang ngei lo ding hi. Lungdam e, Lun Shine. Hih lai-ah bang kimu thei hiam cih leh, ok. Hih lai-ah Topa Jesu hong pai kik ding maw taw, Topa Jesu hong pai kik ding. Topa Jesu hong pai kik ding cih ciangin ah, tua a sawt loin zong lungdam bawlbawl ding hi ve maw, lungdam bawlbawl ding. Hong pai masakna lungdam pawi a kham ding hi hang. Ahi hangin ah Topa Jesu hong pai kik tak ciangin ah hong pai masak tawh hong kibang nawn lo ding hi. Hong pai masak ahih leh mawh nei khempeuh mawhna panin ah hong tankhia ding, thukhen dinga hong pai hi lo, itna hong lak ding. Tua khit tak ciangin ah mawh neite mawhna panin ah tankhia ding, mawhna maisak dinga hong pai, itna, hehpihna, lungduaina tawh, kiniamkhiatna tawh, maw taw, bang hi a kumpi a sang penpen mun pan hong pai hi napi in ah kiniamkhiatna tak tawh hong pai Pasian hi. Ahi zongin ah Topa Jesu, i Topa, mihing tapa, Topa Jesu hong pai kik tak ciangin ah hong pai masak tawh hong kibang nawn lo ding hi. Kumpite kumpipa, tote Topa hong pai ta dinga, tua tak ciangin ah thukhen dinga hong pai ding hi. Hong pai masak lai ahih leh mi khempeuh a dingin ah hong pai hi napi in, second coming hong pai kik ding tak ciangin ah mi pawlkhat a ding bekin ah hong pai ding hi ta hi. Mi pawlkhat a ding bek i cih tak ciangin ah amah gumpa, honpa le Topa in ah a sangta ding bekin ah hong pai ding hi. Amaute a la ding, amaute tawh a omkhawm ding. Maw taw. Tua khit tak ciangin ah thukhen dingin zong hong pai ding hi cih tua kigen nuam hang. Hehpihna tawh hong pai nawn lo ding, thukhen dingin ah hong pai ding. Amah i hong pai zong pen zong lauhuaina le thupiang tuamtuam tampi tawh zong hong om ding a, kim le pam ah zong buaina tuamtuam om ding cih pen hih Mate lian 24 a neu 1 panin ah 31na sungah zong kimu thei. Maw taw, tuate gen nawn kei ni in ah, a beisa in zong i gen khit ding dei tak ciangin ah. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu hong pai bek tham loin ah amah hong paisak le hong pai kik ding pen kibang lo ding. Tua le hong pai kik ding pen aman bang ci hiam cih leh theikung tawh gentehna in hong nei maw. A neu 33na i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, tua mah bangin hih ka thugente khempeuh na muh uh ciangin mihing tapa hong tun ding hun hong nai mahmah ta hi ci-in na thei un. Hih 33na khatvei a kituakin ah simkhawm ngeingai ni maw, i maihte hong khawm ni inla. Ready hiam? Ok, a kituak kei phial a le zong i maihte hong khawm ngeingai ni inla, a kituak lo in ah ahi zongin ah simkhawm ngeingai ni maw, khat, nih, thum. Tua mah bangin, tua mah bangin, hih ka thugente hih ka thugente khempeuh na muh uh ciangin, mihing tapa a tun hun hong nai mahmah ta hi, nai mahmah ta hi ci-in na thei un. 35na simkhawm lai ni maw. Van le lei, van le lei maimang zongin, thugente maimang ngei lo ding hi. Hih 33na sungah i et tak ciangin ah, hih ka thugente khempeuh a cih tak ciangin ah, hih 32 ma a gen teng hi pah maw. Amah hong pai kuan tak ciangin ah bang khong om ding ci ta guai. Kumpi gam khat le khat kidona om ding, tua khit tak ciangin ah false teachers maw taw, zuau gen, kamsang zong om ding, zuau gen a man lo, thukham hilh ahi zongin ah thuhilhsia zong om ding, tua khit tak ciangin ah gam khat le gam khat kidona ahi zongin ah zinlinna, gilkialna, dangtakna, khat le khat itna om nawn lo, bang ei a tate le nu le pate kikal ah zong kitotna, kiselna, ahi zongin ah thu-um mite kibawlsiatna om ding cih pen tampi tak sin khin hi ve maw. Amah ah tampi tak zong mu khin ding. Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, tun theikungte en un ci. Hih theikungte i et tak ciangin ah, theitehte hong om ding. Tua khit tak ciangin ah, a theikungte pen hong sel kik tak ciangin ah khuakhal hun hong nai ta cih na thei uh hi ci. Thei ve maw? Tua mah bangin ah tua i gen ahi, tua thu tuamtuamte hong pai ding tak ciangin ah mihing tapa hong tung ding hun hong nai mahmah ta hi ci-in na thei un ci-in ah i Topa Jesu in ah ama hong pai kik ding hun warning hong pia hi. Nung in ah Sia Thang San tawh pawlpi uh ah tintan nei in ah siapa in ah bang gen hiam cih leh, i Topa Jesu hong pai kik ding nai mahmah ta. Inn kiu ah a khegin kiza zo ta hi ci ve maw. Hong nai mahmah ta hi. Topa Jesu pen hong pai ding, hong nai mahmah ta, a khegingte kiza ta. Tuna leitungah en leng gam khat le gam khat kido ding, tua ci ding, tua ci ding cih khat le khat kitoto hi mawk ahi ve maw. Sen gam ahi zongin ah, Russia ahi zongin, US ahi zongin, gam lianpite bang a galvante uh lei lei puah puah, ahih kei leh behlap, galkap behlap, koici leng gal kidona zo thei ding cih pen kiginna pen nasia semsem ahi ve maw. Hi in ah, tuate hong a sawt lo a pen Topa hong pai takpi ding. Tua khit tak ciang bang ci lai hiam cih leh, van le lei a mangthang, a maimang zongin ka thugente maimang ngei lo ding ci hi. Amen. Hih i Topa Jesu hong thugente, hong gensa khempeuh pen hong piang takpi ding hi ci-in ama kammal mahmah in ah hong gen hi. I Pasian pen a zuau gen kam, a zuau gen Pasian hi lo, ama cih bangbang a tangtungsak Pasian. Ahi hangin ah bang hun ah tangtung ding cih pen en thei lo hi hang. Ahi hangin ah hih thupiang tuamtuam hong tun tak ciangin ah, aw, i Topa hong pai ding nai ta, a khe gingte kiza ta, a husate kiza ta, kiza ta, ama hong pai ding pen nai mahmah ta hi. Tua bek tham lo in ah, vantung le leitung a maimang zongin ci maw, hih tenna leitung pen ni khat ni tak ciangin ah, Peter nihna sungah bang ci hiam cih leh, mei tawh a kihaltum ding hi ci mawk ahi ve maw. Van thak le lei thak Topa in ah piangsak ding. Hih iplah mahmah leitung nate maw taw, a sia thei ngei lo ding a i tuat ahi van le nate zong ni khat ni tak ciangin ah maimang ding a, mei tawh kihaltum ding a. Ahi zongin ah leitung le vantung maimang in ah kisia phial mah leh i Topa hong thugente, ama kammal, Pasian kammal pen maimang ngei lo ding hi. A neu penpen khat nangawn, full stop khat nangawn pen maimang ngei lo ding hi ci-in ah, Pasian kammal in ah hong gen hi. Topa Jesu hong pai masak ding kamsang Isaiah te, Amos te in ah na na pulak uh hi. Pasian in amau tungtawnin ah na hilh in ah, Isaiah bang lamdang thulakpa vanglian Pasian tawntung pan nopsakna kumpi kici ding hi ci a sawt loin zong Christmas bawl ding hi ve maw taw. Tua hong gen khit zawh kum 600, kum 700 khit tak ciangin ah Topa Jesu naungek bangin ah hong piang na na hi e maw. I gen nop in bang hiam cih leh, i Topa in a cih a pulak ahih leh hong tangtung pelmawh ding hi. Amah hong pai kik pelmawh ding a, amah hong pai kik tak ciangin ah tua thu tuamtuamte hong piang ding hi. Tua thu tuamtuamte hong piannate i muh i zak a omte zong tua in ah bang phawksak ding deih hiam cih leh, aw, ka Topa hong tun ding, hong nai mahmah ta hi cih i theih dingin ah, tuni-in ah khatvei kiphawksak nuam hang ei. Amen. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu in hong pai kik ding hun pen bang tawh hong genteh hiam cih leh, Noah hun tawh tehkakna gentehna na hong nei leuleu hi maw. Hehpihna tawh khat in ah nong simsak thei kik uh diam? Kei ken sim ning maw. Noah hun tawh tehkakna 36. Ahi zongin a ni le a nai hun ding pen kuamah in thei lo hi. Vantunga a om vantungmi ahi a, Tapa nangawnin ahi zongin thei lo a, Pa Pasian bekin thei hi. Noah hun lai-in up hun, Noah hun up hun, up hun lohpi khatin tuicin a tun bangin mihing Tapa zong up hun lohpi khatin hong pai ding hi. Tuicin a tun ma hunin teembaw sungah Noah a tum ni hun ciang dong mite in an ne zu ne in om uh hi, om uh a, mo kipi mo kikha in nuntak ngeina bangin om uh hi. Tuicin hong tungin tui in mi khempeuh a tupcip hun ciang dong kuamah in bangmah a theih, kuamah in bangmah a theih loh mah bangin mihing Tapa hong pai ciangin zong kuamah in thei khol lo ding uh hi. Tua hun laitakin lo a kuan khawm mi nih khat kila in khat kinusia ding hi. An a sukhawm numei nih khat kila in khat kinusia ding hi. Tua ahih ciangin bang hunin na Topa uh hong pai ding cih thei lo na hih manun na pilvang un. Lungdam ei. Hih lai-ah bang hiam cih leh Noah hun tawh gentehna, a tehkakna bang hiam cih leh Noah hun lai-in zong mite kisia, a ut bangbang un ah gamta, leitung pen a sia thei nawn lo ding, ahih kei leh a maimang thei lo ding khat in ah na gamta uh hi. Amau i hoihsak bangbang, amau i suahtak bangbang inah na gamta unah, ahi zong inah Pasian na lungkim lo ahih man inah, leitung tui tawh na na sawp hi. Tua mah bang inah Topa Jesu pen hong pai kik pelmawh ding a, hong pai kik tak ciangin zong hih takah bang ci hiam cih leh, ahi zong inah hong pai kik pelmawh ding inah tua hun pen kuamah in thei lo ci maw. Hih lai-ah kuamah in thei lo. Bang ci lai hiam cih leh, Pa Pasian bekin thei hi ci. Aman zong thei lo, tua khit tak ciangin a kamsangten zong thei lo, Pa Pasian bekin thei khun nga. Hih lai-ah Pa Pasian bekin thei cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah amah, bang ei a, ama i hihna ci ni maw. Topa Jesu leitung a om lai-in ah za a za Pasian hi napi in ah, a hiangin ah, Pasian ahihna a zat lohna zong na na om hi. Gentehna in ah, ama i tenna khua mahmah zong na lamdang bawl lo cih khawng ahi zongah, mataw, mihing ahihna tawh gilkial dangtakna khawng zong na na thuak. Hih lai-ah Topa Jesu in zong ama i ahihna khat ciangtan in ah tua hong pai ding ni, hong pai ding hun pen kuaman zong thei lo hi ci-in ah na na gen hi. Noah hun lai-in zong den a i cih mah bangin ah mite a ut bangbang in ah om nuamsa, suakta kisa in ah na na om uh hi. Khat veivei i Khristian nuntakna ah, ut bangbang in ah omna pen suahtakna kisa kha, mataw. Ut bangbang in ah omna pen suahtakna kisa kha in ah, ut bangbang in ah omna pen suahtakna hi lo hi cih pen kigen nuam hang. Tun gentehna in ah lampi tungah mawtaw hawl ding ci ni ei. I suahtak bang tekin ah hawl le hang lem het lo ding ahi ve maw. Upadi zong om lo ding, ei deih bang tekin ah paisuk paiphial gawp leng buaina tampi tak om zaw e. Ahi hangin ah Pasian sungah suahtakna taktak i cih pen Pasian i thukhunna sungah i omna na na hi zaw hi. Tuu adingin ah, ei pen Pasian i tuute ci ve maw, Pasian kammal in ah. Pasian i tuute hi hang a, tuu in ah ama dingin ah a suahtakna mun pen, a longchongna mun pen koi tak hiam cih leh tuucingpa huang sungah a omna pen suahtakna ma na na hi zaw hi. Ama ut bangin ah suakta nuam in ah tua a tuucinna huang panin ah, a tuucingpa huang panin ah paikhia leh tawlkhat suakta kha manteh, ahi zongin ah amah a ne thei, a susia thei, ganhing tuamtuam, ngiate, humpite, sahangten zong amah ne thei ahih manin ah tuu adingin ah a suahtakna pen tua tuucingpa huang sung hi. Noah hun lai-in ah mite suakta in ah Pasian i thugennate zong mang lo. Hih takah i Lai Siangtho simna bang kimu hiam cih leh, Noah te innkuan, hiah, bang ei a, teembaw sung a lut ciang dong nangawn ci maw, ka ve maw, hih takah a tum ni hun ciang dong, tua Noah te innkuan teembaw sung a tum hun ciang dong pen mite in ah a ut bangbang a gamta uh, zu le sa ne uh, hih takah mo kipi mo kikha cih tak ciangin ah mo kipi mo kikha cihte pen a sia hi cihna hi lo in ah, a hiangin ah amau mo kipi mo kikhakna pen Pasian thu le Pasian i deihna tawh kituak lo in ah, amau i deihna bangin gamta in ah Pasian i sawlna na na mang lo, Pasian na awlmawh lo, a sia in ah a ut bangbang in ah a suahtakna bang tekin ah na na om hi. Tuhun i tenna gamte, ahih kei leh tuhun leitung i luanzia en leng zong mi in ah amau i ut bangbang in ah a om nuam tampi tak kiom ta e maw. Kumpi thukhunten zong tua bangin ah phalna khawng a pia khawng na na om om ta e. Mite in ah, oh, democracy, kei suahtak dandan, kei suahtakna dandan, ka pumpi pen kei deih bangin ah zek ni ngei ci-in ah, nu le nu kitenna ahi zongin ah, pa le pa kitenna, ut bangbangin ah mi pen kiom phial gawp hi. Ni khat ni tak ciangin ah Pasian in ah Noah hun lai-in ah a kisia a nin leitung tui tawh a sawp mah bangin ah, hun khat tak ciangin zong Pasian in ah hih leitung hong sawp ding a, thu-um mite le thu-um lo mite hong haihkhiat hun hong tung ding hi. Ahi hangin ah, den a i cih mah bangin ah, bang ni bang hun a hong tung ding cih pen Pasian in ah eite theihkhuan hong pia lo hi. Tua pen Pa Pasian bekin ah thei hi. Amen. Amen zong kici thei maw guai? I thangah a leh, amen ci ahi zongin ah, gamlum khawm ngeingai lel ni maw? Hi in ah, Topa Jesu hong pai kik ding pen Pa Pasian bekin thei. Tua ahih manin ah Pasian in ah eite koici dingin ah hong lam hi hiam cih leh a neu 42na sung, tua ahih ciangin bang hunin Topa, na Topa uh hong pai ding cih thei lo na hih manun na pilvang un. I Topa hong pai kik ding ti ciat a, maw taw, zuau khem lo, ama kammal in a cih nak leh van le lei a maimang zongin ah hong tangtung takpi ding. Ahi zongin ah bang hunin hong pai ding cih thei lo i hih manin ah pilvang in ah i om ding Pasian in ah nang le keite hong, nang le kei hong deih hi. Amen. Keep watch or ahih kei leh stay awake. Khanglo sa ci ding maw? Ahih kei leh pilvang sa Pasian i hong paina a ngak dingin ah Topa in ah eite hong deih hi ci-in ah tuni in ah kigen nuam hang ei. Amen. Tua leh pilvang takin ah om cih tak ciangin ah bang danin ah i ngaihsun a maw? Hih takah simsuk lai ni maw? Guta tawh zong Topa Jesu in ah hong genteh maw? Guta tawh gentehna bang ci hiam cih leh 43na le 44na ah, ahi zongin na phawk ding uh thu in, inn neipa in zan laitakin gutapa a pai ding hun thei khol leh amah in na pangin a inn luhsak lo ding hi. Tua ahih manin mihing tapa zong note upmawh loh hun laitakin hong pai ding ahih manin note zong na kiging tawntung ta un. Amen. I maihte hong nin la guai, kigingsa in ah om ni ci khawm dih ni. I maihte hong khawm ngeingai ni. Ready a, khat, nih, thum. Kigingsa in om ni. Amen. Khat vei lai. Kigingsa in om ni. Om ni. Khat vei lai. Kigingsa in om ni. Lungdam ei. A kigingsa in ah i om ding i Topa in ah hong deih hi. Amen. A beisa khat lai, kha nih lai sung khawng in ah, Pintit gam, Paris khua thupiang a thei kha zong om ding ve maw? A minthang mahmah, Louvre Museum piarai ah Napoleon i zi i a awng a a koih ahi, bang ei a, khi manpha ahi zongin ah bilbah manpha pawlkhat pen kigu ahi ve maw? Gutate in ah gu in ah, tua a guk sung zong pen minute 7 khawng bek sawt ci zen ve aw. A hua a guard te ahi zongin ah a thuneite a kigin lo laitak a gutate va pai in ah, amau nasem dan kinei in ah gu in ah, tua a guk uh van manphate pen bangzah bang man ding hiam cih leh million 100 val, dollar million 100 val bang man ci zen ahi ve maw? Hi in ah, tua laitakin ah a thuneite in ah gutate pai ding lam thei leh a gu kha lo dia. Gu kha lo ding hi mawk ahi ve maw? Bang hang? Kiging ding. Thau tawh ahi zongin ah, security te nasia taka koih ding ahi ve maw? Tua mah bangin ah gutate a pai tak ciangin ah, ei, ko hong pai ta nung ei, na kiging vo ci lo ding maw tua gutate in ah. Guta i cih pen amau a semsim, a hihsim ahih tak ciangin ah kuamah i kigin loh laitakin ah hong pai ding hi. Tua mah bangin ah i Topa Jesu zong kuamah in a lamet loh laitak, maw taw, nung September kha 23, Topa Jesu hong pai kik ding, rapture tung ding kici ngeingai ve maw? Ahi zongin ah Pasian kammal in ah bang ci hiam cih leh, kuamah in ah hong pai dingin zong a lamet loh laitak, a kigin loh laitakin ah, i upmawh loh laitakin ah Topa Jesu hong pai kik ding ci citciat hi. Tua ahih manin ah eite, maw taw, inn sung mahmah zong tuzan in ah gutate hong pai ding hi ci taden ngah hi leng kiging kei ding ve maw? Tua mah bangin ah i Topa Jesu in ah thu-um mi ahi nang le kei kigingsa in ah i ngak ding. Amen. Aw, kigingsa i cih tak ciangin ah ka Topa hong pai leh aman bang deih ding a, ka Topa lungkimna in ah kei ka nungta hiam? Amen. Ka Topa i hong cihna, ka Topa i hong sawlnate, hong sawlpi ahi nasep ding ahi zongin ah, aw, ka Topa in ah tua hi o, tua hih ken hong cihte kiging in ah i ngak hiam ci-in ah, tuni in ah i Topa i ngakna zong i kithaksuahsak ding thupi mahmah hi. A ngak bel ngak napi in ah, ahi hangin ah, nungak a pil nga le a hai ngate in ah, a zipipa ngak bel ngak uh ahi ve maw? Ahi hangin ah pawlkhatte kiging lo a, a ngak uh tak ciang, a Topa hong pai tak ciangin ah na na buai uh hi. Gentehna in ah, Kawlgam bang ei a, Zangkong khawng bang ci ni, gentehna in ah Zangkong khawng bang i pai tak ciang bus ngak hi ve maw? Mun khat le mun khat i pai nadingin ah bus ngak. A ngak hi napi in a hiang in ah tua a bus station khawng ah na ihmutsan hithiat mawk leng a bus bangzah taka hong pai hang thei lo ding hi ve maw? A hiang in ah kiging in ah hi siset in ah, aw bus hong tung ta hi, ka pai nading tua mun hi ci in ah hoih takin ah kiging siset lehang a bus hong tun tak ciangin zong eite tua i ngak bus tungah hoih tak kituang thei ding ahi ve maw? Tua mah bangin ah tuni in ah i Topa zong i upmawh loh hun laitakin ah hong pai ding ahih manin ah kigingsa in ah i ngak det ding thupi mahmah hi. Amen. Hong pai tak ciangin ah kiging tawm hi lo ding. Nisim in ah a kiging nuntakna in ah nungta den ding hi hang. Amen. I Topa pen i lamet loh laitaka amah hong pai thei. Amah hong pai kei leh zong, ei zong i lamet loh laitaka ama kiangah pai thei i mawk hi ve maw? Tua hi tak ciangin ah a kigingsa in ah i Topa i ngak ding tuni in ah kigen nuam a ngei. Amen. The Son of Man will come when least expected. Mite in ah a lamet loh laitak, mite in ah a thusim loh laitak, mite in ah a awlmawh loh laitak, a ut bangbang in ah, a suahtakna bangbang un ah a om laitakin ah Topa hong pai kik ding. Tua ahih manin ah a kigingsa in ah ngak ni ci in ah tuni in ah hih Bible Zoomers khempeuh tha kipia nuam hang ei, mimal kim Topa'n thupha hong pia hen aw. Tua ahih manin ah i Topa ngak ding i cih tak ciangin ah Efesa a lian 5 a neu 8na panin ah 10na Lai Siangtho bu a tawi kha i omna. Hehpihna tua khatin hong simsak uh diam. Efesa a lian 5 a neu 8 panin ah 10 maw. Efesa a lian 5 a neu 8 pan 10, kei hamphat keu ni ngei. A hang pen hun khat lai-in note khuamial na hi uh a, tu-in ahi Topa sungah khuavak na hi uh hi. Khuavak tate bangin nungta gamta zaw un. A hang a hoih, a dik, a man a kici khempeuh khuavak panin gahkhia ahi hi. Bangin Topa lungkimsak cih khentel un. Lungdam ei, hih lai-ah bangci, eite pen koi panin hong kihonkhia ci ei ta guai. Khuamial sung panin ah khuavak ah hong kihonkhia. Maw taw, ei hoihna hi lo, ei siamna hi lo, ei phatna hi lo, upna hang le hehpihna hang bek tawh Pasian in ah a Tapa Jesu hong sawl in ah, Topa Jesu hong sihna in i upna, hong sepsaksate i upna in ah khuamial panin ah khuavak ah hong tunpih hi. Tua khuavak ah om khinta i hih manin, hiah Efesa in ah bangci hiam cih leh, khuavak gah in a hoihna khempeuh, dikna khempeuh, thuman thutak ahi hi ci maw. Tua ahih manin ah tuni in ah bangin i Topa koici ngak ding hiam cih leh, aw, ka Topa bangin ah ka Topa lungdamsak hiam? Maw taw, a hoihna ten zong i Topa lungdamsak hi mawk hi. Maw, i gupkhiatna ngah nadingin, khuavak i tun theih nadingin ah a hoih a gamta, a pha a gamta, a dik a gamtate i hi kei a, khuavak sungah hehpihna tawh hong kikoih khinta ahih manin. Amen. Tua i Topa tawh maitang kimu a i kimuh kik mateng, ama i deihna bangin ah, ama i hong sawlna bangin, a hoih, a pha bangin Topa lungkimsak hiam? Ka Topan bang deih a, ka Topan bang deih lo a cih ngak a, tua bangin ah i Topa hong paina a ngak dingin mimal kim Topan thupha hong pia hen. Amen. Hih takah mihing tapa zong note upmawh loh hun laitakin hong pai ding ahih manin kiging tawntung un, ngak un. Amen. Bangmah sem lo a ngak ding hi lo. Amen. Om hithiat unla Pasian ka hihna thei un cih tak ciang, lumlum ding, nene ding in ah bangmah hi lo ding, om hithiat Pasian hihna ngaihsunsun ding ci hi lo in ah, tua Pasian i ngak hun sungin ah Pasian i deihna bang hiam, bangte in ah Pasian lungkimsak hiam cih kam kawmkawm, sep kawmkawmna tawh Topa hong pai ding ngak ding hi hang cih tuni in ah kigen nuam hang ei. Amen. Nuampi nang hehpihna tawh hih nong simsak dia. A pil a citak sila le a hoih lo sila tawh zong Topa Jesu in ah gentehna hong nei hi maw? A pil a citak nasem i cih a bangcite ahi hiam? A nasepih dangte ukin a hun manmanin amaute nekzah ding ciat an a pia dingin a topa in a seh a nasempa ahi hi. A topa a hong ciah ciangin ama sawl bangin na semin a om a mupa pen mi hampha mahmah khat ahi hi. Ken kong gen in ah, ama neihsa khempeuh a uk dingin a topa in tua nasempa a koih ding hi. Ahi zongin tua nasempa nasem hoih lo hi henla, a lungsim sungah, ka topa hong ciah hak ding hi, ci-in a naseppih a lawmte sat gawp henla, zukham thei mite tawh an ne zu ne in na om leh, a topa tung dingin a up loh ni hun khatpeuh in a topa hong tung ding a, a topa in nakpi takin gim pia in, mihoih a kineih khemte gim thuak ding teng thuaksak ding a, amah kapin a hagawi ding hi. Lungdam ei, Topan thupha pia hen aw. Hih lai-ah bang mu i hiam cih leh Topa Jesu in ah a pil a citak sila le a hoih lo sila tawh gentehna hong pia leuleu hi maw. Hi in ah a pil a citak sila ahih leh koici bangin ah aman a topa na ngak hiam cih leh a pil a citak nasempa cih tak ciang, silapa cih tak ciangin ah responsible person, tavuan ki-ap thei, a topan zong muang. Tua khit tak ciangin ah a pil a citak silapa in ah a topa i sawlna bangbang in ah sem. Mataw, sila cih tak ciangin ah ken bang deih ka hiam cih sangin ah ka topa in ah bang hong sawl hiam, ka topa in ah bang deih hiam cih bangin ah a semte pen sila hoih, ahih kei leh sila pil, sila citak ci-in ah kiciamteh ahi ve maw. Mi na sem dingin ah, ahi hangin ah, ka topa in ah tua hong ci mai ven, ahi hangin ah kei ut bangbang in ah gamta ning ei, ka topa khualzin sungin ah ka ut bangbang in ah gamta in ah, ka ut hoih ka sak bangin ah gamta ning ei cih leh pen tua bangin ah a gamta sila pen a hoih lo siatna a bawl sila ci-in ah, hih i simna sungah kimu thei hi. Maw, tua a hoih lo silapa in ah bangci, a topa khualzin, a topa in ah tua na sem in, tua na hih in, i nasemte na tua ci-in cih vaikhak napi in aman a topa hong pai kik ding, a topa hong kileh kik ding thei napi in awlmawh lo. Ka topa, amah hong tung hak nangawn in ci-a, amah om loh kal in ah ka ut bangbang in ah gamta ning ei ci-in ah ama i utna thupisak in ah a topa i sawlna kimangngilh bawl hi. Tua khit tak ciangin ah hih lai hi, a pil a citak sila le a hoih lo sila a genna in zong bang hong gen hiam cih leh, ni khat ni tak ciangin ah Topa Jesu pen i Topa hi a. Amen. Topa Jesu ni khat ni tak ciangin ah hong pai kik dingin ah, tua ni tak ciang i Topa in ah nang le kei, ei thu-um mite a pil a citak ka nasempa aw hong ci ding maw? Ahih kei leh a hoih lo, a siatna a bawl, kei cih bang a mang lo silapa hong ci ding maw cih pen tuni-in ah en a khentat thei hi hang. I Topa Jesu leitungah kumpi in hong pai kik tak ciangin ah thaman hong pia ding hi. A pil a citak silate in zong thaman ngah ding a, amah a awlmawh lo, amah a um lo, ama cihna bangin ah mang lo in ah ama i sawlnate a don lo mite in zong thaman ngah veve ding hi. Ahi hangin ah i thaman ngah pen hong kibang lo ding hi. Mataw, i lungdamna zong hong kibang lo ding. Tua bangin ah a om mi ta dingin ah hih takah bang ci hiam cih leh kahna le hagawina om ding hi ci mawk ahi ve maw. Topa Jesu in ah kei pen ni khat ni tak ciangin ah Topa bangin ah hong pai ding hing, kumpi bangin ah hong pai ding hing. Tua tak ciangin ah note in ah a citak silate bangin ah na na om un. Mataw, i Khristian nuntakna sungah khat veivei ei thu-um mite in ah Topa Jesu pen hong gumpa, hong tanpa, mawhna maisakpa, agape itna tawh hong maisak Pasian bekin ah kisang den kha in ah, tua zong zaza man hi. Hi mah hi, thu khat panin zong i Topa Jesu pen ni khat ni tak ciangin ah thu hong khen ding Pasian zong hi. Amah pen gumpa, mataw, honpa, tanpa, hong itpa, vantunga Pa cih ciang beka a nei ding hi lo hang a. Amen. Amah zong Topa i san ding i Pasian in a hong deih hi. Amen. A vekin ah i sang khop ding i Topa in a hong deih hi. Amen. Jesu Gumpa Honpa i san khit tak ciangin ah Topa in ah amah i san ding. Topa sang cih tak ciangin ah, aw, ka deihna om mah inteh, ka ci le sa deihna om mah inteh, ahi zongin ah amah ka Topa ahih manin ah ka Topa i hong sawlna mang zo ning ei cih pen Topa i lungkimna hi pah hi. Topa Jesu Gethsemane huan ah a galte khut sungah kiman ding hi ta, a sawt lo in ah, a galte in ah vuakna, satna, thahna bawl ding. Tua khempeuh thei in ah Gethsemane huan ah a khitui, maw taw, khol bangin ah tak ci maw, kai ve maw. Tua lai-ah Topa Jesu thungetna bang hiam cih leh, Pa aw, kei deihna ahih leh hih hai tawh kipelh ding, hih haksatna tawh kipelh ding, hih gimthuakna tawh kipelh ding. Tua pen ama i deihna hi ve maw. Ahi zongin ah Topa Jesu in a Pa kiangah, ahi zongin Pa aw, nangma deihna bang hi zaw ta hen. Kei deihna ahih leh hih bang hi. Ahi zongin ah nangma deihna bangin ah ka nuntakna ah piang zaw ta hen ci-in ah Topa Jesu a Pa tungah na ki-surrender, na ki-submissive, a Pa tungah na ki-ap hi. Tuni-in ah i Khristian nuntakna ah, maw taw, i ut bangin ah kigamta kha thei, i gamta khak hun zong om thei, i deihnate, maw taw, mita muh pah ahi zongin ah, ci le sa deihnate ahi zongin ah i thupisak zawk zong om kha thei. Ahi zongin ah tuni-in ah hih lai a om sanggamte, tha kipia nuam hang. Tuni-in ah eite Gumpa Honpa banah Topa zong a nei hi hang a. Amen. I Topa cih bangbang i manna in ah eite a dingin ah hamphatna hong pia zaw ding hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah, Topa Jesu pen i Topa zong i neih nadingin ah tuni-in ah, tha kipia nuam hang ei. Amen. A citak nasempa. Tua bangin ah i Topa i hong cihna, i Topa i hong hilhnate i manna tungtawnin zong i Topa in ah eite tungah tavuan lianpipite hong pia semsem ding hi maw, kai ve maw. Hong muanna khang semsem le i tavuan zong hong kibehlap semsem ding. Kha veivei tak ciangin ah en, Pasian kiang pan Topa tua hong pia in, tua hong hihsak in, tua panmun hong guan in, ci, i ngen thei e maw. Tuate zong a khial hi kei e. Ahi hangin ah i Topa cihna bangbang i man ding kisin toto phot leng i Topa in ah ei a ding lam tampi tak nei hi. Amen. Topa in ah kei a ding lam tampi tak nei hi ci dih ne guai. Khat, nih, thum. Topa in kei a ding lam tampi tak nei hi. Amen. Khat veivei tak ciangin ah i nuntakna zong e, kei mahmah zong hi ei. Pasian kammal in ah ngen un na nget leh hong kipia ding, zong un na zon leh na mu ding uh hi. Kiu un na kiu a leh kihon ding hi ci. En Topa hong zang in, hong zang in, tua dingin hong zang in, tua hong tua cin, hong tua cin ci. Ei deihna dan a Topa semsak nuam e maw. Ina, tua bel zaza khial hi zong ci khin khang. Ahi hangin ah tuni-in ah i Topa sawlna bangbang, hong sawl bangbang a mang photphot ding. Topa ken zong deih keng ei, ahi zongin ah nang ci na hih leh ci photphot ding. Amen. Tua hi leh Topa hong zat nop mi suak photphot ding. Topa kei hong zang in cih sangin ah Topa nang bang dingin ah hong sawl nuam na hiam, bang hong semsak nuam hiam, i Topa kiangah i kipumapna pen Topa i lungkimna na na hi hi. Amen. Ina, hih Mate a lian 24 tuni a i etsuk ahi hi. Sungah i et tak ciangin ah, a tomin ah gen kik lehang, i Topa Jesu pen hong pai kik ding hi. Amen. Mihing Tapa Topa Jesu hong pai kik ding a, ama hong pai kikna pen hong pai kik masak tawh hong kibang nawn lo ding hi. Thukhen dingin ah hong pai ding. Tua khit tak ciang amah a itte bek a dingin ah amah hong pai ding. Amah a awlmawh lo, amah a um lo, amah a sang lo, a ut bangbangin ah, cih le sa deihna ahi zongin ah, Pasian thu zong awlmawh lo, amah ut bangbangin ah a om ta dingin ah, ama i hong pai kik ni pen kahna le hagawina tawh kidim ni hi ding a, hong khasiat huai mahmah ding hi. I Topa Jesu pen hong pai kik hamtang ding hi. Bang hang hiam cih leh a kammal a ciampel ngei lo. Tuni-in ah a ciampel ngei lo Pasian in ah hong ompih ing a cih leh zong hong ompih hi pai guai. Amen. Lungkia ken hong ci a leh zong hong lung bang ei a, Pasian pen hong khem lo Pasian hi ven. Amah citak Pasian hi ven. A zuau gen lo Pasian hi ven. Hong pai kik ding hi ing a ci a leh zong hong pai kik takpi ding Pasian hi. Amen. Tua leh hong pai kik ding koici theih ding? I kim le pam ah den a i gen ahi. Singkung khat en nangawn in ah en khuahun kikhelnate thei hi veng. Maw taw, Tu bang hi leh Christmas tawh kinai, aw Christmas tree khawng ahi zongin ah Christmas mei khawng i muh tak ciang, aw lungdam bawl nai ta hi ci a thei i ve maw. Tua mah bangin ah a piang thu tuamtuam hong gen thute, Mate lian 24 a tung lam a teng i et tak ciangin ah, tua teng hong pian tak ciangin ah, aw hih lim le na lamdang tuamtuamte hong pian tak ciangin ah ka Topa hong la dingin, hong gum dingin, hong tan dingin, hong gum ding, hong tan ding ci ciang i mawhna pan hi lo maw taw. Hih leitung mahmah panin ah hong lakhia dingin ah hong pai ding nai ta ei ci-in ah tuni-in ah i om ding zong tha kipia nuam hang. Amen. Tuni-in ah lungkiatna tuamtuam, haksatna tuamtuam, buaina tuamtuam tawh i kidim a leh tuni-in ah ka Topa hong pai ding nai ta hi ci-in ah i phawk tawntung ding kitheisak nuam hang ei. I Topa hong pai ding nai mahmah ta, i innkong ah a khigingte kiza ta hi. Ama i husate kiza ta hi manin ah a kiging khol ah i om ding i Topa in ah nang le kei kiang panin ah hong lamen hi. Tua leh i Topa bang hun a hong pai kik ding, i Topa hong pai kik ding pen kuamah in zong thei lo. Amah nangawn in zong ama i hih theihna kiciangtan in ah Pa bek in thei hi ci-in ah, Pasian pen, amah pen hun tawh zong kiciangtan lo maw taw. En khat veivei tak ciangin ah a ni a nai tawh Topa hun ciangtan thei hi hang. Ahi hangin ah Pasian i hun cih pen, Pasian i perfect timing cih pen Pasian bek in thei ahih manin ah Pasian hong pai kik ding, Topa Jesu mihing tapa leitung hong pai kik ding hun thei lo i hih manin ah eite in ah ngak ding hi hang, pilvang takin ngak ding hi hang. Tua leh hong pai kik ding en koici bangin ah ngak ding? Tuni-in ah Jesu Gumpa, Honpa le Topa in ah i san ding. A sang nai lo zenzen i om a leh zong, i unau, i sanggamte maw, i pawlpi sung maw, i kim le pam ah tua lungdamna thu pulak ding hi hang. Amen. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu hong pai kik ding hi. Ei mahmah in zong Topa Gumpa le Honpa sang nai lo, Topa sang khin napi in Topa i san nai kei leh tuni-in ah Topa, nang ka Topa hi ci ei, nang cih bangbang, nang deih bang Topa, nong sawl bangbang maw taw, ka lungdeihnate nusia in nangma deihna ci photphot ning ei Topa, nang i hong pai ding tua danin ah hong ngak theisak in. I thanemna a om a leh zong tuni-in ah Topa kiangah huhna ngen ding hi hang. Eite hong huh dingin zong Huhpa Kha Siangtho i sungah Topa in ah a engine pen hong kikoihsak khin hi. Amen. Topa tuni-in ah i nisim nuntakna zong, nasep khat i siauh ding nangawn ahi zongin ah, mun khat i pai ding, i pai loh nading ahi zong, i maban ding ahi zongin ah, Topa kei deihna hih bang hi ven, ahi zongin ah nangma deihna bangin ah ka nuntakna piang zaw hen aw cih Topa pen, Jesu pen Topa in ah i neih ding zong, i koih ding zong tuni-in ah tha kipia nuam hang ei. Amen. Tua i Topa in ah ei a ding bang hoih hiam, bang hoih lo hiam, bang ci leh i nuntakna i Topa in ah saupi mu zaw ahih manin. Amen. Ei muh loh tan i Topa in ah a patna pan a tawp dong mu ahih manin ah, i Topa in ah ei a ding a hoih thei lua ahih manin ah, i tua Topa Jesu i Topa in zong i san theih ding maw taw, i Topa dinmun ah, i Topa dinmun ah i koih theih dingin zong tuni-in zong tha kipia nuam hang ei. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Topa i ngak kawmin zong kisik kik ding a omte kisik ding hi hang. I nuntakna Pasian i deihna tawh kituak lo i sep khak khawng a om kha hiam? Ahih kei leh kuama i hong theih loh kal a i et khak khawng a om kha hiam? I dawn khak khawng a om kha hiam? Pasian i deihna tawh i nuntakna a kituak lo bangte hiam? Pasian deihna tawh i nuntakna a kituakte bangte hiam ci-in ah tuni-in ah ngaihsun pha kik a, i khialhna a om leh zong kisik kik a Topa kiangah i zuat ding tuni-in ah kigen nuam hang ei. Kisik kik i cih tak ciangin ah khial kisakna pen kisik kikna hi lo hi ei maw? Khat veivei tak ciangin ah en i sep khial, i bawl khial khat khial kisa lua. Ahi hangin ah tua i sep khial pen i hih kik kik tak ciang kisik kikna na na hi lo e maw? Kisik kikna le khial kisakna kibang lo hi. Kisik kikna i cih tak ciangin ah i lam paina veilam ah i pai a leh veilam i paina pen khial i kisak khit tak ciangin ah i paina laih ngiat a taklam ah i paina pen kisik kikna man taktak hi. Amen. Tua khit tak ciangin ah i Topa hong hilhna mang ding. Amen. Jesu Gumpa Honpa Topa i san nading, gupkhiatna i ngah nadingin ah ama i hong hilhna a mang ding i hi kei a, eite a mial sung pan a vak ah hong kikoih khinta, mawhna hong kimaisak khinte i hih manin ah tuni-in ah ama i hong hilhna a mang dingte hi hang. Jesu Gumpa Honpa i san khit tak ciangin zong a step na na om toto hi. I i Topa hong hilhna, dena Efet a lian 2 a neu, Efet a lian 5na sungah i sim mah bangin ah, tuni-in ah i nisim nuntakna bangin Topa lungkimsak hiam, bangin ah Topa lungkimsak lo hiam cih thute kan a ngaihsun a, tua i Topa hong hilhna i manna in ah i Topa i lungdamna hi a. Amen. Ni khat ni tak ciang zong i thaman ding na na hi pah hi maw, i Topa i hong sawlnate i manna. Khat veivei tak ciangin ah en Topa Jesu i hong sawlnate mang leng i van a gik mahmah ding a kingaihsun kha e. Na na hi lo hi. I Topa i hong sawlna bangbang mang lo a, ei utna bangbang i manna in, i zuihna in ah ei a dingin ah van gik hong suaksak zaw ding hi. I Topa Jesu i hong cihna bangbang, hong hilhna bangbang i manna in ah ei a dingin ah vanzanna, suahtakna, lawhcinna hong piangsak ding na na hi zaw hi. Amen. Tua khit tak ciangin ah pilvang takin ngak ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tu hun tak ciangin ah Pasian kammal mah zangin ah mi tampi takin ah thu um mite a khem zong kiom ta e maw. Amau hih kamsang zuau gente ahi zongin ah false prophets maw taw, tua khit tak ciangin ah thuhilh sia a man lo tuamtuamte hong pai tak ciang a lauhuai veva khawngin ah hong pai lo ding uh hi. Eden huan sungah Adam le Eva kiangin ah, Eva kiangah Satan a pai laitakin ah a lauhuai kinei vemvam sa na pai hileh Adam le Eva in zong Satan kiang pan na na tai kha ding uh hi. Maw taw, tuni-in ah i nisim nuntakna, i Khristian nuntakna eite hong khem thei ding i muh i zak thu tuamtuam hong om ding hi. Tuna bang hileh online pan thuzakna baih mahmah maw taw, YouTube pan ahi zongin ah thugen siam zong i ngaih ding tampi tak om. Ahi zongin ah tuni-in ah sanggam u le naute, Pasian kammal in ah bang hong hilh hiam, thuman hiam, thuman lo hiam cih i khentat theih nadingin ah Pasian kammal ah i zung thuk khak kul hi. Singkung khat pen zung thuk kha kei leh huih nunna ah puk kawikawi, kihei kawikawi lel ding hi. Tua mah bangin ah pilvang takin ah i Topa i ngak, pilvang takin ngak ding i cih tak ciangin ah Pasian kammal sungah zung thuk kha. Amen. Zani sangin, nungkum sangin ah zung thuk kha kha saw hiam cih ei le ei kiteh ngiat a, Pasian kammal ah i zung thukna in ah, zuau gen kamsangte ahi zongin ah, zuau hilhsiate ahi zongin ah tuate panin ah i nuntakna hong kem ngiat ding hi. Amen. Tua hi kei leh, ei, hua siapa gen zong hoih ei, hua i gen zong hoih ei, tua zong sang thei ngei ci, upna kician, dinkipna kician om lo dingin ah hoi kawikawi kha ding hi hang. I bang ai a, i galpa Satan in zong eite khem nuamin ah nisimin ah humpinelkai hawk bangin ah vakvak hi ci ve maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Topa hong pai-in ah i ngak kawmin ah pilvang takin ngak ding hi hang. Ama kammal mah zung thuk kha ding hi hang. Amen. Tua dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia hen aw. I Topa Jesu hong pai kik ding hi. Tua ahih manin ah i lungkiatna, i lungkhamna, i lunghimawhna, i lunghianna a om a leh tuni-in ah i Topa mitsuan ni, amah hong pai kik ding a, i Topa ciampen lo Pasian hi. Ahi hangin ah bang hunin ah hong pai ding cih thei lo ahih manin ah nisimin ah kigingsan ngak ni. I mawhna a om a leh i mawhna panin ah kisik kik in ah pulak lehang i Topa in ah hehpihna kong hong lai a, i mawhna hong maisak ding hi cih, pilvang takin ah i Topa hong pai kik ding ngak kawmsa in ah lawp mahmahna tawh i nisim nuntakna kalsuan dingin mimal kim Bible Zoomers khempeuh ahi zongin ah online pan hong en khempeuh, mimal kim Topa in thupha hong pia hen aw. Kei hun tua zah hisak ni leh lungdam ei. Amen. Thangah huai ei. Siapan hong makaih dan pen nau an ne dia kituat leng a tula hong tul le kilawm maw, tua tuni hong na khat dan hong pia ziau lo in ah a tula a bak a hong bak le kilawm in ah, ciang khaici tawh genteh leng a vawh ziau lo in ah a suan a hong suan suk le kilawm sa ngei tuni hong hilh dan ciatciat pen. Tua ahih manin ah, i neih zel mah bangin maw, i thangahna ahi zong, dotnop tuamtuam zong om kha ding ahih manin ah tuate i zat ngei mah bangin ah hong kituh lingling vo ci-in ah kigen nuam hi hang ei. Ken hong pan zel ding ei men leh. Lungdam ei sia, tuni na hun nong piak, lungdam ci hong ko masa nuam ing in ah, tua ciangin ah ken, bangci dia, Sia Muan i a cih bangma Sia Pan bel a bak a hong bak hi mai maw. In ah tampi tak zong i lungsim zong tampi tak hong siansuah in ah, tua zong lungdam in ken pen, bangci dia, suahtakna taktak pen Pasian i thukhun sungah i omna a cih pen in ka lungsim hong lawng e maw. I Pasian lam pan pial in en bangci dia, i nopna, i zonna pen suahtakna hi lo zaw in, i suahtakna taktak pen Pasian thu sunga i omna pen suahtakna taktak hi a cih pen in ah ka lungsim hong koih kha peuhmah. Tua ciang khial kisakna pen kisikna hi lo maw. Hi lo in ah, i bangci a, tua i lam pai pen taklama pai khial i kisak leh veilama pai a i laihna pen kisikna hi a cih pen in pen kisikna pen hong telciansak sitset maw. Tua in cin tua ciangin ah i Efesa a lian 5 a neu 8 pan 16 sungah mate, sawmna bangtengin Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un a cih ngiat pen Pasian i it le pen Pasian in bangteng deih a, bangtengin ama lungkimsak a, bangtengin, bangteng aman deih lo mate, khuamial sunga ngamtatna cih khawng mate, tua bangtengin deih, bangteng deih a, bangteng deih lo cih pen i kantel ngiat ding pen Pasian i a deihna pen a thakin hong telciansak ahih manin lungdam mahmah. Topan Siapa zong mailamah hong zang semsem ngiat ta hen cih tua hong gen nuam ing. Lungdam. Dot nading level deng khawng ciang mate, deng tawito leng hi lo dia maw, lungdam ei le. Lungdam ei. Lungdam ei Sia Hope. Kei zong thangahna pen tua hia sanggamnu Huaisian i hong gen dan tong mang kithuah pin cin hong gen thuah kei ning a, tua suahtakna taktak thukhun khat om ding a, tua thukhun pen Zo mahmah vanzanna pen mate, tua Zo lo milmial a van gikna sanga Zo mahmah in a, tua thukhun la om veve, thukhun sunga om veve in, tua thukhun pen Zo taka vanzang taka omna pen suahtakna taktak, suahtakna man na hi zaw in tua hong gen cian hong thangah in a. Dotna khat hong dong pak leng sia, tua i text ah, tua Matthew 24 verse 34 ah. Hih, tua hih hun lai a mite sih ma cih pen, hih generation pen kua a gen nopna hi kha tam mate. Gentehna in ah, Judaism biakna sung bangah nam li, nam nga, nam guk bang omna sung uah Messiah a nial den, a khauh nial mahmah om ci leng. Hih a nial dente a genna uh ahi kha tam, ahih kei leh hih generation pen kua a kawk nuam ahi tam cih khat hehpihna tawh hong dong nuam ngei sia. Hih lai-ah, a mantak a kong gen in ah, hih lai-ah om mite a sih khit ma-in hih ka thugen khempeuh hong tung ding hi ci. Lakdan bel kibang kei maw. Pawlkhat ten ah, hih takah, 34 hi leh pen, this generation a cih tak ciangin ah, pawlkhat ten ah Israel mite a genna hi zong a ci pawlkhat om maw. Hih Israel mite a bei ma in ah ci ding maw. Hih Jesu i hong gen thute, ama hong gen thu khempeuh tangtung pelmawh ding hi a ci zong pawlkhat om maw. View khat ci ni. Tua khit tak ciangin ah, ama hun lai-ah, a nungtate zong, a ci zong pawlkhat om, ahi hangin ah tua hi leh pen ama i cih khempeuh pen tangtung nai lo maw. Ahi hangin ah Topa Jesu i gen a tangtung khat ahih leh, ama i thugen a ngai kha liante hun sungah bang thu piang hiam cih leh AD 70 kum in ah Jerusalem biakinnpi kisusia hi ve maw. Tua a ci zong pawlkhat om, muhdan bel khat le khat kibang kei in ah, hi lian hi cih lian om kei maw. Pawlkhat ten ah, Topa Jesu thugen a um lote, a um lo cih pen, hua hun lai zong om, tun zong om, mailam ciang zong om ding hi maw, kai ve maw. Tua a um lote generation, bang ei a, tua generation, a sih khit ma in ah maw, hih thu khempeuh hong tung ding hi a ci zong om cih. Muhna tawmtawm khat le khat kibang lo. Tua dan in ah hong gen hi ning ei. Lungdam ei sia. Ok, ken tawmcik hong gen nuam ing ei. Pilvanhuai ka sak mahmah Sia Pang thugen dan khat pen, hun nunungah thupiang ding teng hong gen nak a pen, a tuamtuamte Lai Siangtho sunga vive i hangin ah hong focus zawk pen in ah kamsang zuau le thuhilh man lote hong focus mahmah sa ing, tua thugenna teng ah maw. Tua ahih manin ah a man kinei viamvuam a, Eden huan ah a lauhuai dan a pai loh mah bangin ah eite hong upna hong pialsak ding hong pai dingte pen midang lua hi lo ding. Ci mai ni, a kibang, a man tawh a kibang hi hi la, a man lian lo, khentel theih haksa hi hi dan khat a thugen tampi takte hong focus sa ka hih manin ah tu pen lungdam huai sa mahmah ing maw tua pen. Zong i kigin mahmah ei pen Pasian thu um mi piangthak mi i ciangin ah i lunggulh pen Pasian thu hi pah i ciangin ah tua tungtawn a themkhat Pasian thu, Pasian kammal tawh a kituak lo deuh hi hi la, kituak pian veve pian khat a up theih kiukiau ding khat dan pian la a iang la hi lian kei viau i cih ding khat pen e. Tua tawh hong pai ding hi lam nong gen ciang pen, cia ka lungdamna tua khat pen maw, thangah mahmah na ka lungdamna hi vak ei. Ciang kong dot nop kiau khat pen sia, a mun lian gen nawn kei ning na. Jesu hong pai kik hun ding pen, second coming pen vantung mite in zong thei lo, kei nangawn zong thei lo a cih pen, Jesu Tapa nangawn thei lo a cih pen, Pasian bekin thei a cih pen, Trinity a um ei sung, ei lam panin ah Jesu pen a Pasian hihna niamzawkna a hiam cih khat maw? Hong kidong ngei, kei kiang kidong ngei hi na, tua khat nong dawnsak na cin ut ngei sia. Jesu in ah Pasian sangin ah niamzaw cihna hi lo, bang hang hiam cih leh Jesu pen Lai Siangtho tungtawn in ah ei upna amah pen zaza Pasian, zaza mihing ahi ve maw? Ahi hangin ah zaza mihing, zaza Pasian i cih hang, aman mihing ahihna khat tawh kitheisak lo suak ve. Amah le amah kilimit suak ve. Tun Topa Jesu leitung a nuntak lai-in ah zaza Pasian ahi hang amah a physical body pen mun khempeuh ah om lo ahi ve maw? Ahi na, Galilee ah pai, tua khit tak ciangin ah Nazareth a om, Bethlehem khua a om cih khawng hi kawikawi ahi ve maw? A physical body mahmah pen amah omnipresence hi lo, leitungah a om laitak a. Amah le amah hihna kiciangtan. Tua hi tak ciangah den a i gen ahi, amah i pianna Nazareth khua mite in ah sang zo lo hi tak ciangin ah ama khua na lamdang tam bawl lo hi ci ve maw? Tua leh amah Pasian hi lo maw, bawl thei lo maw? Nak bawl thei lua. Ahi hangin ah Pasian ahihna zang lo. Pasian ahihna tawh gen lo in ah mihing ahihna tawh gen suak ve. Tua pen a Trinity sung mahmah zong amah a sep khat le khat zong kibang lo ahi ve maw? Ahi na, for example, Kha Siangtho a si hong luang cih dan a kigen ngei lo ahi ve maw? Ahi na, ei teng tankhia dingah a Pasian sungah zong amau a sep le khat le khat kibang lo e. Tua gennopna hi zaw hi ci maw? Amah le amah, Efesa a lian 2na sung khawngah en leng zong amah Pasian hi napi in ahi hang a Pasian hihna nusia cih khawngah mu hi ve maw? Tua hi zaw hi ci a kitel diam bel thei kha ngei. Sia, tua dotna pen rapture le second coming pen. A second coming pen tua nungkal a kisin text ah second coming ciang mi khempeuh mu ding ci zaw hi ve maw? Ahi a kithei lo zaw pen rapture hi zaw lo hiam? Rapture pen guta bang pai ding hi zaw ahih cianga second coming tabel mi khempeuh mu ding. Ya, a sign zong hong pia ve maw, ya Lai Siangtho ah. Mate 24 nungkal lamah kisinte 14 pan 30 kikalte cih khawng a zongah, nite a pai bang pai nawn lo ding cih khawng. Mi khempeuh dain kap ding, mi khempeuh mu ding hi kilawm e, second coming bel kithei tek le kilawm. Ahi hang a kithei lo zaw pen rapture hi zaw lo hiam? A ci nuam zaw ka ve tua pen, tua dotna pen, sanggampa Sia Muanpi tung pana nung dotna pen. Second coming le rapture kikal a maw? Kibang lian lo tawh kibang ahih cianga. Hih lai-ah, ya en ni maw? Mate lian 24. Lungdam ei, tua nong dot maw? Ok. Mate lian 24, a neu 30-na en leng hih thu teng piang ding ci ve maw? Hih thu teng piang ding in ah tua khit ciangin hih lai pan en leng kimu thei mah taw. Tua ciangin mihing tapa lim vantungah hong kilang ding hi. Tua ciangin leitung minam khempeuh daihin kap ding uh a, vangliatna le minthanna tawh mei lakah mihing tapa a hong pai a mu ding uh hi. Hih takah zong i et tak cianga Topa Jesu pen leitung hong sik dana bel gen kei le kilawm ahi ve maw? Vantungah hong kilak ding ci-in ah, tua danin mu zaw ngei kei bang maw? Hih pen rapture thu a genna in mu zaw ing ci nopna maw? Tua le rapture le second coming pen a tuam, ci mai ni, hun nih dan suak ve maw? Pawlkhatte muhna ci ni, pawlkhatte muhna Topa Jesu hong pai kik ding pen rapture. Rapture zong pen en bang ei a, second coming cih tak ciang a rapture zong kei bang a tua dana sim pah mai hi nge maw? Amah hong pai masak pen bel bang ei a, hih leitungah mihing banga hong piang hong pai ci ni, tua khit tak ciangin ah, hih ei i gen pen bel vanlaizangah thu-um mite hong la to ding, leitung hong sik nai lo ding maw taw. Tua khit tak ciangin ah, kum 1000 manna ah amah mah leitungah hong pai ngiat in ah leitung hong uk ding cih kei sandan hi maw? Theological background tua in ah tua ci ci leng bel a man zaw cih bel om kawikawi, ei up zokzok a man zaw suak in cin maw? Kei sandan tua dan hi. En ciang zong, nuna vei sia tua dena, Jesu pen niam zaw ahi lohna, mihing hihna tawh thei kiang a cih ahihna maw nong gen cian lungdam mahmah ei. Ciang Sia Mung Sang in zong dotna nong hih beh ciangin a kicing sem ei. A gen nuam i om lai ta maw, le ciang i record man ciang zong, siapan hun piak zaw lai le kikup toto theih ding a i son nin maw. Chatbook panin a rapture tuam, second coming a tuam cih danin maw? Chatbook sungah Muan No le Khan No i gelh hong sim pak ning maw sia. Khan No in ah Topa zat nop mi hi photphot ding cih kei a ding na la i ngei sia lungdam ci. Ruth Muan No in ah kisikna le mawhna kitheihna, mawh kisakna maw, kibang lo a gen pen hong kiphawksak mahmah, thangah mahmah i ngei sia Khup ci maw. Lungdam ei. Kei zong tha ngai ngei guai, nopsak ei ngei. Ai ve, tu le, dotna om tei zong en ciang ei. Hi innkuan pen ci ni maw, hi sunga te pen record loh khawng cianga dotna hoih nono khawng a tam zaw pawl hin maw. Thangahna te khawng pen kigen zaw pawl ei ciangin ah khatvei hun khat khak phot leng ut hi man maw. Tu le siapan, tawpna thu ngetsak hen a tawh hun khat khak bawl ni ci-in ah ngen nuam ing ei. Ai vele thu ngen ni le maw. A vanglian Pa Pasian, ciampel lo Pasian, thuman citak Pasian, Topa tunin na kammalte kikumkhawm thei ka hih manun nangmah tungah lungdam ung. Topa Pasian, nangmah ni khat ni tak ciangin kote la dingin nong pai kik ding a, Topa Pasian aw, nong pai kik tak ciangin Topa, nangmah i lungkim nadingin, nangmah i lungdam nadingin, Topa Pasian, ka nuntaknate uh nangman hong hei ta in. Tunin ah nangman Topa hih lai-ah om khempeuh ahi zongin online ah hong ngai khempeuh zong Jesu min tawh thupha ka kipia uh hi. Ka nuntakna uh ah nangma deih loh ka zawhzawh nai lo uh Topa Pasian a tuamtuam a om leh Huhpa Kha Siangtho in ka hepkhiat zawh nading, ka khawl zawh nading uh Topa Pasian nangman hong huh ta in. Topa, ka omna gam uh khat le khat kibang lo hi. Aw, ka tuah haksatna uh zong kibang lo ding hi Topa. Ka nuntakna uh, aw, hong mu, hong thei, hong tel, hong nei Pasian in ka nuntakna uh nangman tavuan hong la inla, nisim ka nuntakna uh ah nangmah tawh kalsuan khawmin, Noah in a nuntakna sungah nangmah tawh kalsuan khawmin na mai muh mah bangin kote in zong Topa, nangmah tawh kalsuan khawmin nangmah i hong hopihnate ngai, zat cih ciang bek hi loin zui ngiat a, nisim kalsuanna Topa Pasian nangmah tawh kisutna lamah khangcing semsem ding le na kammal sungah zung thukha semsem dingin nangmah nong ompih ta in, nong piak hun pha hangin lungdam thu ko kawmin Jesu min suangin ka neih lai hun khempeuh kong kiapih uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen.